АллахӀ Дала ма боху, и ислам дин муш бу боху. «واعتصموا بحبل الله», боху Дала. Цундела эцу шен муьршах тасало чӀогӀа, чӀогӀа тасало цуьнах. ХӀунда? Хьоьгара и дӀаийзош иблис ду. Хьоьгара и дӀаийзош керста нах бу. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгтий, я жӀар динехь берш, хьо шайн дине валлалц. Хьо шайн дине виъча а ца хуьлу уьш реза. Хьажал, цу керста наха вайна хӀун дира тӀаккха? Вайгара маьждигаш дӀадехира цара. Муха? ХӀаллакдарца. Шен бух тӀера дӀахьаькхира цара. Цара цу маьждигаш тӀехь сакъоьруш йолу меттигаш йира цара. Эшарш лоькхий кхидӀа. Вайна тӀаьххьара ма-гамега вай хӀун дира? Цара йина йолу меттигаш чу а оьхуш Ӏийра вай, самукъа а дуьйлуш. Селхана вай дайша доьттина долу маьждиг тахана чу а оьхуш лелла ду вай. Цара маьждигаш дӀа а даьхна, цу тӀехь йина йолу хӀума. Хьаьлчи сий охьаделира вай. ХӀунда? АллахӀ Дала шен муьршах тасало боху, тасадало вай. Дуьззина таса ма дала дезара. Цундела юха ламаз дӀадаьккхира цара вайгара, маьждиг дӀадаккхарца. ХӀунда? Бусалба нах вовшахкхеташ, цхьаьний жамаӀатехь ламаз деш бацахь, уьш тӀаккха уьйр йолуш ма ца хуьлу. Уьш бекъабелла ма бу. Ахь хьайн чохь ламаз, доцучо шен чохь ламаз. ТӀаккха и дӀа ма долу. Ислам дин шуьгара дӀадолу. ХӀунда аьлча шу тоба йоцуш, жамаӀат йоцуш, шу хӀун ислам дин ду аша лелош дерг? ХӀунда аьлча ислам дин чу догӀуш ма ду шу цхьаъ хилар. Ткъа шу цхьаъ муха хуьлу, ахь хьайна, ахь хьайна, ахь хьайна ламаз до. Юха иза дуьсуш дуьсу. ХӀунда? Шу имам вац, шу къеде вац. ХӀунда? Шу иштта байъина цо. ХӀаллакбина, чубоьхкина, дӀабаьхьна, мичахь бу ца хаьа. Хьераш чохь аьхьна а бу уьш. Хьераш чохь ахьа а аьхьна вай Ӏеламнах. Хьераш чохь аьхьна вай имамаш. Къуръан деша хууш верг. Шена хууш верг хаийта а ца ваьхьаш, тӀехьаладаьллера. Амма и мостагӀалла вайна дицделла, цу керстага вайца лелийна долу и мостагӀалла вайна дицделла, вайна и дицделла, вайна и дицделла. Таханлерчу дийнахь бу дийна, бежанаш санна шаьш чу а боьттина, галеш санна шаьш тӀеттаӀийна, стаг, зуда, кхин башхо йоцуш, чу тӀеттеӀош, шийлачу Ӏай. Вай махках дахар, таханлерчу дийнахь цу махкара а бевлла, юханехь цӀа а беана нах бу дицделла. Дицделла ваханчунна, дицделла шен ден-дена, шен ден-нанна динарг. Дицделла цигахь дуьнен чу а бевлла цӀа баьхкина болчарна. И ислам дин иштта дац шуна. И ислам дин, иза нийса некъ бу. Цуьнах тасавала везаш волуш. И дукха беза безаш волуш, и ларбан безаш болуш, хьо дӀаваллалц. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», бо АллахӀ Дала. Ахь Ӏибадат дойла хьайн Далла, хьо валлалц, хьо кхалххалц, хьайна чуьра са дӀадаллалц. Шарахь, 5 шарахь, 10 шарахь, 100 шарахь дичи тоьуш дац и. Хьо дийна мел лу деш ду ахь АллахӀ Далла Ӏибадат. Хьо дийна мел лу деш ду ахь АллахӀан Ӏибадат. Цундела ислам дин АллахӀ Дала вайна даийтина дин ду иза. Ша реза волуш волу. Цу чохь хилча бен, АллахӀ Дала хьан Ӏамал къобал еш йоцуш йолу. Амма Ӏумарс ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀ Дала сий хьалаайина ислам динций. Ислам дин мел хаза ду, цу чохь долу гӀиллакхаш мел хаза ду. Ислам дино хьуна Къуръанан чохь хьоьхуш ду. Стаг волчу хьошалла муха ваха веза тӀехь? Хьо хьошалла вахча стаге кхуза вистхилийла хьо, кхуза неӀ тухийла ахь. «وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا». Амма хьайга дӀагӀо алахь, дӀагӀойла хьо. «هو أزكى لكم», иза дика ду шуна, иза цӀена ду шуна, боху Дала. ХӀунда? И стаг шен чохь цхьа гӀуллакх деш хир ву, хьуна гайта йиш йоцуш хир ву иза, хьуна дийца йиш йоцуш кхин хӀуманаш хир ду цу чохь. Цундела хьайга дӀагӀо, хьо чу витийта йиш яц сан, сан ваша аьлча, новкъа а ца догӀуш, хала а ца хеташ, гӀийбат а ца деш, со хьенех волчу вахара, цо шо цу ца витийра, ма тамашийна хӀума ду и ца бохуш. ДӀагӀо, боху Дала. Аьлча и кегий хӀуманаш тӀехь АллахӀ Дала вайна дуьйцуш ду. Оццул чӀогӀа хаза ду ислам дин. Жима а, доккха а, массо а хӀума. Цхьа а хӀума ца дитина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина вац, вай Ӏакъидат жайнашкахь ма-дийццара. ХӀара хӀума дича, хьан сий хьала а дер далахь, хӀара хӀума дича, хьан сий охьа а дер долуш долу хӀума дуй, и шиъ и билгалдаьккхина бен. ГӀиллакхаш тӀехь хьашта волчу вахча, бер дакхадар, бер кхиадар, ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар, декхар далар, пачхьалкх хӀоттаяр, паччахь хӀоттор, шадолу хӀума ислам дино жимачунна тӀера доккхачунна кхаччалц хьан билгалдаьккхина охьадиллина ду. Цу кепара: «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀна гергахь долу бакъдолу дин иза ислам дин ду. Цундела ислам дин лардан дезаш ду. Цунах кадетташ болу керста нах, уьш бух тоха безаш бу. Керста наха даиман кадетта. Даиманна цара сий охьадаккха гӀерташ хуьлу уьш ислам дин. Сий охьадаккха гӀерташ хуьлу уьш бусалбанех. «يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم وبأفعالهم». Бу и керста нах лууш даиманна цу ислам дин нур, цу АллахӀан нур, и ийман дӀадайа, охьатаӀо, къайладаккха, дӀакъовла лууш. Ткъа амма АллахӀ Дала хӀун боху? Ша реза вац шен нур дузъяр бен. Дала нур шен дузур ду, шен ислам дин дузур ду, хьоьца я хьо воцуш.